Nisoenggipa sakantikon pil·sata ia programona rimchaksoa. Salantian an·ching noktangtango dingtang dingtang rokomni bijakrangko song·e cha·ronga. Uandake an·ching somoini kri, karini kri, me·su samjakrangkoba, bolam biterangkoba cha·na gita nanga. Uandake da·ororo an·ching apolka, ian rokomsa bite, ka·gipa bite ong·a. Iako an·ching da·ororo man·na gita amenga. Iako an·ching A·chik cha·rong bewalo an·ching mongsongbate karchi ba soda cha·rongbata. Da·alo apolka wakranko maikai song·achim uako an·ching nogiparangoni silbera momino skie ra·angna. Nono na·a ia apolka wakranko nang·ko song·na changa inemina manderang agantoka. Nono na·a apolka wakrankora maike songskaa? Apolka wakranko angan ia ingredients-de soda, kari, jal·ik aro wakran, dakeming apolkako song·aia. Dakemina iako anga step by step agananggen. Eming apolkako maike tariachim anga uko mesokangna gita sikchenga. Dakode apolkakora na·ara baditarangni gita ra·emingna, badita wakrangni gita ra·emingna song·rongbata? Angade ukode proportionate ong·ede, an·tangde ma·sija indiba jegita ong·na krae nikachim ugita sikaia. Ugita sikaia, mo? Apolkako anga da·o tariako mesokna gita sikengachim. O, apolkakoba nike maibako bigilko siksike ra·chenga mo? Oe, abi ia bisring dakgipa ia kosakni, iako dike siksike ra·na nanga. Mitamde siksikja indiba an·tangde dike siksikako namnika. Iara maiba dingtang grikani dongama siksikaming siksikgijani? Dingtang grikanide dongade dongja indiba rongtalbate nika. Rongtalbate nika. Uasan ong·aia mo? Dime ia bitchilko galna gita nanga. Dike rong ra·a. Bitchilko galemingna mo? Bitchilko galemingna. Da·ode na·a ia indike apolkako tarie donengon, wakrankora na·ara mai dakgipako jakkalrongskaa? Wakran iaganon an·ching mitamde basakbade alamala ran·sisiateba donaia mo, mitamde baditaba ru·uterang gran tarigiminko. Angade agrepile ran·krekakoba namnikja, ian tik tak dike ong·ako namnika. Ran·sisiako mo? Ran·sisiako aro man·a dipete local wak nambata. Taste-ba dongbata mo? Taste-ba dongbata. Aro mitimba seng·gnang jrongninga. Jrongninga mo? Indike ong·ode na·a ia wakrankora badita size-rangni gita dake ratemingna ia apolka baksara song·rongbata? Kapanade angade wakrankode chonchonako namnika. Unigimin iako dike ong·akode, iako anga dike tik tak medium size ong·eaba mo. Oe. Iako angade tonggni dake ratkua. O, tonggni dake, chonchone mo? Chonchonkade, oe. Node kapoda, cha·oba cha·toe nikaro. O, indike chonchone ratdapkua mo? Dake chonchone ratkua. Wakko indake chonchone piece ka·emingnade, angara iako alamala ia bigilko nom·atna gita alamala semi boil ka·eming alamala rite ra·chenga. Alamala. Ia rite ra·miting somoio na·a karirangko on·na gita nangama nangja? Anga an·tangde kari on·titi on·a. Alamala be·enni. Alamala be·enna, be·enna on·a. Dimne ritgimin wakkora joljol song·ataigenok mo, ding·a ka·sinatna maming daknaba nangjawaha mo? Nangjawaha, joljol song·ainok. Da·ode ia wak nang·ni ia ritgiminora, ianora chi donga. Da·ode na·ara iakora karaiora chi gnangkon donataigenokma, ma be·en rarako dingtang donatgen? Ia be·enni chikode anga ja·mano siken. Da·ode ia wak be·en rarakosa karaiona song·na gita ra·chengaigen. Iako anga soda baksa, jal·ik baksa minatchengna gita nanggen. Uni ja·mano apolkako sikani ja·mano ia chirangko on·emina minatskana gita nanggen. Ia da·o nang·ni maibaora sodarangko on·jolna gita nangja mo? On·jolna man·aigenok, mainade semi boil ka·gimin, indiba na·a wakranko rite ra·chengja ong·ode, iano samdiko nom·atchengna gita nanga, an·tangtang ritemingna. Indiba da·ode iade ritgimin ong·ani gimin sikjoljolnaba man·aigenok. Man·aigenok mo? Da·ode anga kariko mix ka·ataigenok. Kariko on·atengon na·a da·sio wak ritmiting wakoba na·a kari on·aha ine agana. Uno on·ani gimin da·ode ia gipin, an·ching gipin ingredients-rang dongaba mo. Uming meliatna gita, blend ka·na gita alamalasan on·aigenok. Oh, bang·gijasan on·aigenok. Bang·gijasan on·aigenok. Aro tango nigrikemingna on·daptaina gita nanggen. Indide kariko da·o na·a adha chamosrangni gita on·ataha mo? Oe. Da·o sodako skaenok. Sodakora baditarangni gita on·skagen? Indita on·aigen, ia be·enko nigrikemingna. Be·enko nigrikemingna mo? Da·ode ia jal·ikko sana kraia gita, iade an·tangni ska gita na·a sa·dike nangnikama, alamala sa·dike nangnikama, indiba an·ching A·chikrangde bang·batan kapanode sa·dike cha·a. Cha·rongbata. Unigimin angade aro sa·dikbatako namnika aro. Unigimin sa·dikale song·enga. Ia. Da·ode na·a jal·ikkoba joljol apsan apsan skataigen, oe. Da·ode ia nang·ni skatgimin wako joljol na·a sodarangko on·jolataigenok mo? On·jolataigenok aro kari ebong jal·ikko on·jolemingna be·en baksa maibaigenok, brinjolaigenok. Brinjolataigenok. Oe. Sodakora baditarangni gita on·skagen? Sodanikode ia be·enara angara kg 1-ni gita dongajokona, wakran uno anga iaming aro apolkako nigrikemingna, be·enming aro apolkako nigrikemingna, chamos tong·sani gita ra·a. Chamos 6-gipao mo? Chamos 6-gipao. Karikora? Karikode da·sioba be·eno on·ahani gimin anga da·ode gipin ia apolka aro ia jal·ikrangming meliatna gitasa aro soda baksa meliatna gitasa alamala on·bataigen. On·baiaha mo? Da·ode indake da·o ia nang·ni sikgimin kari, jal·ik, soda, iakora na·ara baditana kingking, badita somoina kingking donna gita nangskagen? Somoi nangmanide ia jal·ik da·o an·ching da·si skataba mo. Ia on·titi bigil nom·na gita nanggen. Minangna nanggen, mo? Minangna nanggen, oe, nom·na gita nanggen. Unona ong·aigen. Uni ja·mano uan apolkako sikgen. Maina apolkako last sikanira, apolkani binekako angara an·tangde namnikja. Namnikja. Oe, ua apolka binekja, tobata mo? Tobata, oe. Similbaengaha dakpile, jal·ikni bibaming, wakrani bibaming, soda, da·ode iakora na·ara badita somoirangna donkugen? Iako anga wakrande indinan ritgimin ong·ani gimin aro ia jal·ikni maibako nigrikemingna anga da·o iako 5 to 6 minutes-ona low flame-o song·angkugen. Chonate mo? Chonate, oe. Da·ode ia nang·ni wa·al chonata, dal·ata ine na·a, chonata ine aganenga. Da·ode chonataming wa·al dal·ataora mamingba difference dongode dongjama ma? Maiba dingtanggrikani donga? Anga an·tangde difference donge nika, maina low flame-o song·ora manderangba agana tobata ineming aro an·tangba tobateba nika. Tobateba nika mo? Jegita wa·al dal·ao na·a song·a, uandake ta·rake minenga, kamnaba altua, unora ta·rake song·e mina gita dakaro. Oeba. Da·ode ia jal·ikrang nom·baengaha, uni gimin aro sodaba minahani gimin, be·eno napahani gimin, an·ching apolkako sikna gita man·aienok. O, da·ode apolkako ino skataigenok mo? On·titi dake stir ka·e ra·gen, alamala. Alamala mo, jolsraka gita dake mo, wakni mitimchi. Oe. Ja·mano ua wak mitimni chichi tango minataigenok mo. Da ia apolkakore na·a on·titi ra·rikoa, ikore bon·e sikna gita nangjawama? Anga excess ong·e ratmanahakon, indiba be·enko nigrikode angara agrepile ka·dugatnaba sikjani gimin, ian O, iako uni gimin bon·e sikjaha mo? Da·ode ia apolkarang jolsraka gita dakahaba mo? Oe, uni gimin ia be·enni chichi iako minataigenok. Ritgimin chiko mo? Da·ode ia be·enni ritgimin chiko on·atenga, apolkako minatna gita. Minatna gita mo, nom·atna gita, nom·atna gita. Da·ode iako chi ruatani ja·manora badita somoirangna donna gita nangkua? Iako an·ching another 6-7 minutes dongen, maiba low flame-o song·emingnade. Maina ia apple-kako nom·atna nanggen, nom·atna nanggen, oe. Indiba indakpileba angade nom·pinikakoba namnikja, uni gimin nom·pinikna skang aro ia angara dry ong·e song·enga jokonamo. Uni gimin chi tipate song·engani gimin, me·chigri song·engani gimin, ia me·chi tipangako nigrikemingna de·onaigen. De·onaigen, mo? Tangsek, tangsek silengjok. Similaha. Da·ode ia similengaha, tangsek, tangsek silengjok. Iara na·ara karirangara, sodarangara ong·aigenokma? Da·o anga cha·tape nigen karikode. Karikode mo? Skang, oe. Kari nangman brekujanimin anga kari stapkugen. Bang·gijamo? Ong·aia. Da·ode ia song·a minaha, ia chi, be·enni chiba, ia bijakni chiba tipahamo? Tipaha uni gimin, na·a cha·engnakode ia menil gatgiminming, tisa, cha·eng. De. Thank you. Ding·kuenga alamala. Sa daldal ong·emina. Toa dakpile. Apolkaba ka·ja, uakba nom·emingna suk ong·a. Maini a·sel apolkara ka·skaja? Bitchilko name tarie galrokode ka·ja. Ka·jamo? Aro chirang ran·e song·ani gimin. Toaha dakpile. Tela. Da·ode na·a indike bijakrang dakpile song·na changa. Da·ode ia nang·ni bijak song·aniko na·ara maikai ripingna gita dakemingna na·a gipinrangkoba ia nang·oniko skie ra·rikchina gita maikoba ku·patiani donggenma? An·chingni A·chik, authentic A·chik bijakrangde bilongen tobea aro maiba je me·suko man·na nangachim ukoba an·chingde samtangtangon man·aia. Example-na an·ching ia sakap bijakkoba on·atebo. Sakap bijaknoba an·ching uko puraba cha·na man·a, mo? Tangsek pura gita cha·na man·a, ka·rika bijako an·ching tangsek pura gita cha·na man·a. Ia gimikan organic ong·animin, anga iakosan ku·patiatna ska, jeko an·ching samtangtango man·achim, bang·e koros nanggijamo, uako man·a dipete cha·ako an·tangde namnikbate nika. Da·alo an·chingna apolka wakko song·e skie on·angahanina anga nogiparangoni silberako mitela. Apolka wakko maikai song·na nanga, uako sakantian changkuijaba changrikenggenok ine anga bebe ra·a. Uni gimin an·ching, an·chingni A·chik jatni dakbewal, cha·bewalko jekon ia kapani agana uko an·ching mikkangchiba ripingangna. Nisoenggipa sakantikon mitela.